ceacht a fiche dó, an dó ceacht is fiche, slán. Tá taig agus nóra a leitheanta saoire. Is cear eile go mbeidh siad a gimimecht do bhaile. Tá taig go tuairt cuide do bhuiris agus do chaitlín teacht chun daoinéid in nóstán na carige. Nach álainn ar fad an láe. Is bra díobse a bhíonn an seo a gcónaí. Ní bhíonn an aimsir chomh seo a gcónaí, bhíonn an gíomhre go duma. An fada atá fáca agat. Gá lá. Ó, tá caitlín chugainn. Bhí mé díreach an meabhrú do bhuiris a chaitlín, go mbeadh ar leitheanta saoire thart aró máireach. Béhise, nach trua go ag an deirilú. Is trua. Ba mhór linn an bhirt agah a theacht chun daine linn an óstán na carige is títhe máireach. Cad a dhéon hí na páistí? Túid mise aire don na páistí. Ba bhrálinn si bh réana bheith linn, ná baclis na páistí. Ní bheith éon bhail arthú. Racha mise an, má héon tusa an. Cuidir mé gléoch go háin ar an óstán in isis, agus cuidir mé bord an áirithe. An gá é sin. Mar an dhéanann sin, béidir nach meach ceannar bich le fáil am áireach.